non ataba birta ke than pon je bang nili thari jit kramsa as non birta thepi puthot lang ponek sinang Nilip MC Consensi Apartment, Chukila Enduro Stadium Patu Klamlong, Carbing Long BCP atumpen Unity Victory Lepen Prosperity Arili Pamanpon. KSC virtualist long kepi ke chesu tumaman ing than edang ji pu akeng penigidam ke song atum ni serkep ke chok. KKC apardi krong habaramai atumpen perke mai kanipon. Komaji bahni adorso bahni fish farm along sami lang okepari ke spadi padu ponji phan ke chichi ke dang pon. non birtang ton pen lang ponek sinang Kedamtang matizong ni pai troxia ni lakhain ko rapon Nilip MC Consensi ke parapon. Chukila High Secondary School Patu Klamalong, Carbing Long BCP atumpen Unity Victory Lepen Prosperity Arili Pamanpon. Really chengsia prang Nilip MC Consensi ang kang lokaching tur asai buki klem pontang langso mi pi rong kimi along RC adolong lapan ki Nilip blok asai hem atung helong ke RC adolong lapan VDC bhavan sang tilangso along sami CM Dr. Turam rong hang rideng pen ingpupon lapan Nilip MC Consensi ang kang along non puthol kaching tur asai buki klem ponji Gandhi Balika Vidyalaya School hem Dokhore English High School lapan Chukila High School hem ki king kerang ponji apan spi long 8.2 Labang sorili long pa do ponalong pansami pre-Christmas talon ponsi CM Dr. Turam rong hang lapan MLA tumarideng pansi pre-Christmas him kidok sami ing than pon. And a happy new year to all of you. Labang sorili amai long pansami ong dung all parties leader conference NDF lapan Congress rachari tumben urungsi BJP asok purulong chok tu. Hemprek long letik sami kaching thura saimu sami klempon bom nangji bon sami pinangan ratcharia song tum manki kaiki mesti bangphan ke so sardun lok lasila puson ratcharia tumpan manki chiri nangsi pusi CM Dr. Turam long hangpen ningje pon lapan Nilip MC Consensi habar kipa phinai tarapung an sami praptin pen tawar kaslam pon je phan tender sami kolpon ello pusi CM Dr. Turam long hangpen pachini pon bisa dulu ke tapi nak prega asa yang neng itu anta min itu karena otomatis konsisten ke klaim project han alikan ki dolar masih lagi kan piang bong kapicun je pan buri pon main sun ko lapen ketuar tame sengson pom lo lapen tender da korel lapen muning ben ke kam chin Besar Nilip apartment al hin kan ini project appealing dolang kali nang tum theklong pola dang Nilip konsensi nola second time pubitro rong pi phan Nilip hawar atum dang Nilip arar tum alang ni phan ong dung abut ki piben ka pehaya jo ne pen mo theklong po sayang ding isi ke claim pon isi ke project da theklong po Pasal lapen ladak 2018-19 long ladak Nilip belong tapi MYG kita angke dupik latung hanang hin pen sai po mo bang inkuri kuri po kasi aron teng si claim po Vidisia chairman MC Pubitro rong pipen kachari pan Aurelia Mailong sami aluhiaman pen CM Dr. Turam rong hang Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Mati Bogajant MLA Dr. Numor Mumint MLA Bida Singh Engleng MLA Dorsing rong hang MC Pubitro rong pi EMS MEC lapan ka prek man peng thi dum da chitong dun Carbing Long termas Council atum akimi voterlist salam pen kebi ke chiu tumamen ingthan edang ji pusi all parties leader conference lamjai serpu angtong tikatar laban ki ari sang ho tum pen akeng pen kidam kachi song pon labangi kidam tang khaikini ni pai ingkor sir ke pani pen nizang Carbing Long lang hempi long pen pangcheng ponsi labang su kachi song ington te pin pen kidam tang mathi jong ni pai troxia ni bangki alang litum akeng pen kidam kachi song ni sir ke pan chok pon tang lo Carbino Thomas Council atumpen akimi vitali salam letik lapen ke bi achiu su tumpan ammeneng than pon petike labang sukati song pon engton pon pe pu athepi en ponsi ni ser kep chok de piste alang litun labang sukati song pon engton pon pelang la pon si song pon de piste mila punat Carbino Thomas Council CM Dr. Turam rong hangpen labang sul puthak non anta RD pidun de sonsi thek pon longlang la puson thak si all parties leader conference central committee amai pu jai kathar tum mensimin non anta labang sukati song long ingsam dunia sonsi thek pon longlang sirkep lo si non dak am tereng pen ni tum nang baret lo pini ke ni tum chin thong se ardu po asi kadok ve radet ke do an sita me le tum hin pen kachuni ri bang ke non apor bang ke le tum kadok beta council kachari
abang full pen abang fi tum han ilitum kadok kabeta itum karjunenge porlo kopi pot sinon piniar nian ta itum longri longpat lapuan ke sung lapuan arni nang le rok anta kopi pot sila so kisi kibia so men kan therek ma lapang ke itum kadok beta arjunang por itum kadok kabe ajuji puro tang te so putha ke claim je tum ta lake rd ke en elo lake tasi rade rade ting se dulu so lam karju rd pg phan bangke tasi pini le thot se men lama ki mi ke mang ki mi ke thang ta belo labang so council abotar list long pen ke chi ki bia so men ing than the tik bang ke labang so ka che song ke lake ing ton te lo tasi hala council ka chari tum han sta men ni tuma hin pen ke lam thi sigat lo che larle lo hala ke mang mate votar list long pen ke chi ki bia so men se kang thanjima matang te la ni tum kache song tum ha plan ke enjima la ke alang li tumari deng no sidolo itum kache song la ke dam bombo in ton te lo alang li tum prabjin den jongsi kache song tum han kang hon ka jin so do ame thang arada phan jongsi kang hon ka jin so do arada phan kache la naji kaching hon ji hala bang so aning ang tin jongsi do pu tang te la bang so lam rdn serak pen ke mang ka pachun ji phan ni to me hin pen ke chuning ri lo la kan che song lo start up ni phai chogoni KKC apar dikrong habarama itumpen pherengke mai kanipon labangso pherengke mai long alang itumpen kaning je pon atengki kedamtang matizong ni phai pliani dipu matipung Arboretum Craft Center Conference Hall along karbi aron bari made chorthi chupizo nimrukom kirimatum ant songkrep ho atumapan KKCA KHM honghariamai lapen YKHC pen chinglok kaprek prek asong atumapan CM Dr. Tram rong hangpen pangrumsi aron barim sorhi suphejo atumpan pangrum jia phan alang li pang dak pon thega pot KKC apar dikrong havar amai atumpen CM Dr. Tram rong ham han kachuru pajirpon Aron ban ke kroi anatum. Esi 1 lakh 2 lakh tame daktara lang Solomonon penan yang idak 1 lakh 2 lakh tame dagel tum chingwai nang krung sa mai dona lapen huda chief minister phan hang na jeni tuma phan ta nang lukimono phan adak kuting koi ke piason nitum hu aron ban ke kroi tuma bang phan ta kuti pharoi sibak nang pinanggi itu macam labangso pherengke amai long KKC apar dikrong havar amai amai phu Venestiron chunbang sar singrong pi KKC apar dikrong havar amai long klembang phutum da chitong dun HDP pen sar pin poriso karbilong ri berta और कर बेंगलो मने नीम बारिम चौकली चुपी तुम अफान इलिक मसियम ना पांगरूम पेन इतुम हdak चितong lo tapi si laso putat bangga ini tuh mahin betami ningarong pik dak dikrong KKC hawar mai benda lasi non ki bangji si tami ni tuh mahin bang juni di bang lalo kadang bagai akar pi tum tami nim rokom apa yang saya ben do thi batung si tami lanon nang pangrum along ke mo apor arni hoder atike kachitong nun edi phansi ni to maparte krong KKC hawar rokan da chuni lo lapen pirhe nang plan cheng lapen pirhe long lekan do hospital ni tung karbi ko tung plan ke laban so abang pen senang rim chepin yarni pirhe long lekan tangan sa mel bang so adhrom paibir nan ni tu pen alang li ili tum hanang japon mate nang thanang mo pot sin ili tum bang pin yarni ili tum alang khan ka churo ji pan sin ili tum nang ni tum hanang hang lo alang li pan churo re une apang sodri chu ra kai song si sodri chu se ta me la pu song kar bia tum han ke pangrom ji pu ahot hola so se ta me chingrum dek thela si non se ta me tulang rong han se ta me la bang so karbi nimbarim mate karli phejo arona tum do am chingrum pen porbongar nam punan ku nili tum hana ka pen khat mate chokli chok phejo tum hana ka pangro pare alang li phan choro re une la bang so asai ke klen ke ili tum choro bek nai la si la bang so arni se ta me anutin akar bikar baga sola pen chokli chokli jo tum am sutame ele tum 2 lakh 3 lakh amuluk cepak lang pen la pen horbong arnam ki pusutame anu tin bong chin ke ceban ve pen horbong arnam ki udin fasi ni tum kisi pen sutame chuning rilo atheli tum da hem se charki chot chot la pen chujun bari the khem chot chot abang chok chelo ele tum sutame nom ke teknologi kai pinaka posi ke ba prang lunji bulutan de ke thang da ke nang so la si hem se charki chot chot pen lok ele tum ke thang non de la si labang suarni ili tum tara lang so sipat hi kon po labang so program la si labang suarni anutin
akar bis dame jongsi labangso anim barin kacem honatum do ulutang de naga chitong rumpe ji phansi nilutum KKCA dekrong hawara mai pen setape nachuning rilo lapen labangso arni ilitum anutin sitame nangetu natum sitame pendeng simpot choklin nansi nangdunangji lapen arong tin sitame labangso arni nalitum gari sitame longpon eji lapen kap kebang ke damap pen kecu kejun pen lok sitame nalitum labangso adin pen long lapia posin nalitum hangat dasik sak abi pin pen nalitum doke joiban pen jola dak sitame nangdun longji lasi edon pen inut bugali hemisi bangkuan na gado labangso ani breng ya nangji pulutan ke hemisi sitame nangdun sita chok lo lapen ke kurusa ratung ke bomchin jeban pen hola bangso arni CM bang nang pingkhat lo 10,000 amuluk ke horbong anam puji kulase 10,000 amuluk pulutan ke litung hola dak aki jum nai sitame litung bhat ke chetong nang sari dak abak chetong nang ko la lo pulutan ke litung anim sitame piniarni kacem hon natung do piglang ko bang hola sarni si litung chini dam pamepo jong se litung Langper risunim so aterang atun pen spatir pipon si langper MSC konsensi ki parlopon volong komaji bahni adorso bahni fishing farm along non ki bangsi matizong ni pai kep arni ada por pai kep for malom pen o ke pari ki spati ajai mek pedu ponji labangso ki spati long kaching si nong e tangka lak esi hini nong e tangka suri pokep ke thoma nong e tangka suri thongkep lapen ki consolation prize bang pho tumpan engbai ponsi inulong suri pho tangka sami pipa jir pon chupu Kumane abang pu bang pietum labang sulang okipar hilong jong si spati dun jining hang lipotang ti join fees mari tiket anam labang surhini bansi nang litum labang su lang okipar hilong spati dun iglong pu lapen labang su tiket kelong ji phan mari join fees along nang litum kang hidam ing nang ji labang ke bolong kom aji United Kirby Club athengdu lapen ke Dipu Council Gate athengdu Hunmili Enterprise along samin nang litum tiket long pon igji lapen online ban samin nang litum tiket book pon long igji Clardak ban ke chini ji aphan 7002595 758 lapen 7002818 along humri inut bolong koma ji pen Rajesh Ronghang Karbilong Reberta Kardong katowe panta ilitum langfer isulip sateran pen langfer angkang pielo kecengsi angling competition di ponito lagi langfer long hande kali lagi all karbelo lapen on pen tan pen tamen on kacipati ji panji sikon iko lasi ilitum dak la ibi pon ke dak bahoni fish farm lagi bahoni adorso dali tum bolong koma ji malo lasi tiket ke nilitum suri ini si pipon bo lasi koma masih ke bang paprang ma tiket kan poma serial number ating mensi pipon bo lapena price tambe nilitum lagi si tik pon ke cengsi anong e bangke lapen second anong e bangke nilitum suri phokep lapen third anong e bangke suri thongkep lapen bang pho consolation price tambe nilitum suri pho si patik pon lasi nili jasemer kacun nilipon kang tungge lalo nalitum bangon lagi sia Messena Sports standard o lapen ilitum dak pasini pon nengge lalo ilitum la inuda englar dopo inuda isia road dopo lason si paman pon lasi hodak benarong dan ilitum do hola kecengsia number la bangke ilitum secretary GP number la hodak la contact ilote nalitum kadok ave alam ta chini pon ipo ilitum lunch pack jasemet patik pon athi Halloween bani bang tum ke jak men ke kang cekalang idu koi porsi lasin ilitum la bangke patik pon ko lo bangji bhumkuru Sunday non 10th arni lo lasi arni bangke thi hek pursa men nalitum kadowe ning ke hang pen nang participate dun je phansi suning ripon iklo non marke phare sira phokep bad ke do iklo lasi nilitum limited si ki PG lasi jasemet ke NA tum dame ke NG phansi puthot tuning ri le thotlo patik pondo aku nilitum dagla bahoni fish farm fishery ke theke lage kiding bangke pharo thom meter do 300 meters lapen breed bangke la bangke 70 meters do lasi nalitum handak kangnia seed long tamen nilitum la 1 meter a distance b pon ik lage nalitum sapta matha pon ingang ne athe nilitum la participants bhan ba isi comfortable zone bangke pi pon iklo ke ka patik pon ke lalo alin madu bang phule ok san pon pusida me la ejon ake thenai ahla so alin si lang pon ikpo ladak non nitum dak bahoni seed farm pusi pula department pen ke la department of fishery la panitum permission pura en pamke la so kacipate angling kibi pon kasi
non mala so tiket jong si nang litum nangji pulote hala dang litum banner ki pido hodak number ki pido hola dak na contact ta chok kali pulote bolong ko maji long United Karbi Club atheng no bukolia United Karbi Club atheng no polivet pulong do la clinic hedi hola dak si tiket dulu mama dak chini ni lang atum pusita me dak Karbi Club long le bang nang hom lute tiket bang long lok lapan aku di fu atum pulote hola dak la council gate ATM adung Hunmili Enterprise pido dak ahem pulo bari thebe afalai contact no pulote hadak tiket long lok di fu asor pulote lapan aku di mapul pen ke bangji atum hamdan pen ke bangji atum pulote hola sorni tiket long ji kita me Prabjin ben ke NG phani chini lo tiket bang limited por ke lage chengi nilu tum ke baji kepensi la kachapate yang deng ke bipon lo baji kepen baji hinian ghonta plia por fan lasi masuk kachapate la baji kepen baji hinia dak angbong kumasi okilong nai ma hola bang lain tum ke langi kali majok le jon ingko jon thongkem le nong sitame jon manela ardi ki ong nai ake thenai bang hola phasin tum ke nanong e hokpon anong e tum kadu wel chini lubon first price first anong e ke chengse nong e la ke lagisi la pen adun thu bang ke suri phokep 50000 third bang ke 30000 suri thongkem lo la pen ako nitum consolation price do bang pho phan suri pho pen bang pho phan nitum bacetang pho la ke tum committee ni wai pon pho la pen dak kapacit kacepate aro natang ke chini nai halang chini ni tum dolang pulo ten mana contact no pulo ten na benar lo nomor dolo pen ako nalem ta so nomor lo pitame la jak na contact lo details lo porta wepin lo pini ben ni thom vel lo yo sunday ni si competition ke gedo po non sunday non ke bangya sunday la sunday la si por na polita prang pen la tiket ke en seragi phanda ako tuning dilo tum kibis ke non nakileji golden jubilee Karbi Risunim so rong ajay 50 years kechok made golden jubilee kechok atiri kem atuma kadu we fanta nilutum dak lang Risunim so terang hin pen kurang thopo jirlo la pena ko lam se kimi claim kimi dam meji fan nilutum anam hirjumi tame hang people lo kardom pinya dabai berta bangki lan ban sikang ton peglo do me thakme kardom